ATV atalım. ATV varsa bir parat yok mu? Asfalttan göndersene şey. İnerken mi düştü? Nasıl düştü? Abi demek kaymış. Kaygan. Bir de oradan pist Oradan yetmiyor abi. pistten ağrı, şuradan uçmuş lan, şuradan ağrı bak, orada millet oradan öyle uçmuş. Bir de buranın pisti kısa abi, kısa. Çok gitti ya. Arkadan beni aldı ben. Ben atladığını gördüm ya. Bana daha diyor uçağa gelsen. Görüyor musun uçağı? Ben uyuyordum ya bak. Uyuyor, dünyadan haberi yok ki onun.